Meic guayna ta thuanc riu e. Neihla rapna ringc bammei dak khou gay taanv taanc rapmei hei aniu khang gay liangmei kiu the twmei ai thay the twna Ningting Dinc 3 tuang 12 khou hy e. Ningting Dinc hymeipu hei lungcgaymei, chakhwang, ngamv khatni mbaanv thaymei padikmei maansei e. Karana kapanty lam khou ngachak patmei hei kachangc kasimei mpeyna nai e. Lungcgaymei rui kahaw mbu hay haymei khou zaylou e. Mbaanv thaymei hei guang nthuih azuh mak ge. Khatni karamhmei guang tangmei hei ngammei khou ruina hamhna kaluan kadaw chanangmei khou rui ni de. Ravguangc khou lwmmei hei neihlamei bangbi e twmei karana kapanty lam chak patmei e. Tumei zangmei, taanc ruimei, gay taanv taanmei hei guay khou ringhpouc kazauhlou pwkhou zu zumei nai e twmei kamei howlou e. Aniu ta thu tingsaeng zaeng khang damcloupui zaeng, kandih tuang mbaanv thaymei le aniu taanv thay guay rui pianmei laatow lak ge. Tiki aniu panty khou ringhpouc kazauhlou pwkhou aniu ringc paan khou kalingmei neihla laatow puni e. Mi latziam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuatlou diu o. Thuanc ku the.